Il y a des vérités que tu fuis depuis trop longtemps. Pas parce qu'elles font mal, mais parce qu'elles pourraient te réveiller. La vie ne t'a jamais détruit. Ce qui t'a détruit, ce sont les histoires que tu as inventées pour survivre. Et aujourd'hui, elles t'étouffent. Si tu veux comprendre pourquoi tu répètes les mêmes schémas, pourquoi tu t'attaches aux mauvaises personnes, pourquoi tu t'écroules en silence alors que tout le monde pense que tu es fort, reste. Parce qu'il existe des vérités que personne n'ose te dire. Des vérités qui dérangent, des vérités qui coupent, qui secouent, qui réveillent. Tu ne les entendras pas dans une conversation normale. Personne ne prend le risque de te les dire. Parce que ces vérités-là te changent. Elles brisent des illusions. Elles cassent des chaînes. Elles mettent la lumière là où tu préférais l'ombre. Si tu es encore là, c'est que tu es prêt. Prêt à affronter ce que tu évites depuis trop longtemps. Alors respire et écoute. Parce que ce que tu vas entendre pourrait bien être le début de ta renaissance. La plupart des gens pensent qu'ils souffrent à cause de leur passé, à cause de ce qu'on leur a fait, des erreurs, des déceptions, des trahisons. Mais la vérité est beaucoup plus silencieuse. Ce qui te détruit, ce n'est jamais l'événement. C'est ce que tu t'es raconté après l'événement. C'est la conclusion que ton cœur épuisé a tirée pour tenir debout. Un enfant qui n'a pas été aimé comme il le méritait ne se dit pas « mes parents avaient de leurs propres limites ». Il se dit « je ne mérite pas qu'on m'aime ». Et cette phrase, il la porte jusque dans l'âge adulte, dans ses relations, dans ses choix, dans ses silences, dans ses effondrements nocturnes. On croit grandir, mais on traîne sans le savoir les phrases les plus cruelles que nous avons prononcées contre nous-mêmes. Et toi aussi, quelque part dans ton histoire, tu as créé un mensonge pour survivre. Un mensonge simple, dangereux, que tu répètes encore aujourd'hui sans t'en rendre compte. Peut-être que tu t'es dit « je dois tout faire seul. Je dois être fort. Je ne dois déranger personne. Je n'ai pas le droit d'échouer. Je ne mérite pas plus que ça. » Ces phrases sont devenues tes murs, et tu appelles ça ton caractère, ton tempérament, ton silence, ton indépendance. Mais ce ne sont que des armures fabriquées dans l'urgence, par un cœur qui n'avait personne pour le défendre. Ce n'est pas par sagesse que tu es devenu silencieux. Ce n'est pas par maturité que tu encaisses tout. Tu t'es tu parce qu'un jour, parler n'a servi à rien. Parce qu'un jour, demander a créé plus de douleur que de soulagement. Parce qu'un jour, montrer tes émotions t'a coûté trop cher. Alors tu as fait ce que font les âmes fatiguées. Tu as construit une forteresse autour de toi. Tu t'es dit « je n'ai besoin de personne ». Mais cette phrase-là, ce n'est pas de la force. C'est une blessure déguisée en mantra. La vérité, c'est que tu n'as pas choisi la solitude. Tu as juste appris à survivre dedans. Vérité 1. Tu n'as pas peur d'être seul. Tu as peur d'être déçu encore une fois. Beaucoup pensent que tu préfères la solitude. Ils disent que tu es distant, froid, indépendant. La vérité est plus profonde. Tu ne fuis pas les autres. Tu fuis ce que les autres réveillent en toi. La peur d'être ignoré, la peur de ne pas être choisi, la peur de donner et de ne rien recevoir. Tu n'as pas peur d'être seul. Tu as peur d'espérer. Parce que chaque fois que tu as cru en quelqu'un, on t'a prouvé que tu avais eu tort. Alors aujourd'hui, tu t'enfermes avant qu'on ne te ferme la porte. Tu renonces avant qu'on ne t'abandonne. Tu arrêtes d'aimer avant qu'on ne t'humilie. Et cette stratégie te coûte plus que tu ne le crois. Tu te protèges, mais tu te prives aussi de tout ce qui pourrait te guérir. Vérité 2. Ce que tu appelles force est souvent juste de l'épuisement. Les gens disent « tu es fort, tu encaisses tout, rien ne t'atteint ». Ils n'ont aucune idée du poids que tu portes. Ils ne voient pas les nuits où tu t'effondres en silence. Ils ne voient pas les pensées qui te rongent. Ils ne voient pas comme tu t'es habitué à souffrir sans rien dire. Tu n'es pas fort, tu es juste fatigué. Fatigué d'expliquer, fatigué de justifier, fatigué d'être toujours celui qui doit tenir. On t'a tellement laissé seul avec ta douleur que tu as pris l'habitude de la cacher. Tu t'es convaincu que c'était ça, être adulte, être responsable, être stable. Mais non, ce n'est pas de la force, c'est une survie prolongée, une endurance émotionnelle que tu n'aurais jamais dû développer. Et le pire, personne ne le remarque, parce que tu es devenu trop doué pour faire semblant. Vérité 3. Tu confonds l'amour avec l'habitude de souffrir. Quand on a été abîmé très tôt, on confond ce qui est familier avec ce qui est bon pour nous.
Tu ne retournes pas vers les mêmes personnes par faiblesse. Tu retournes vers elles parce que ton cœur reconnaît une douleur qu'il connaît. Tu appelles ça de l'amour. Tu appelles ça un lien. Tu appelles ça une attirance. Mais ce n'est que la répétition d'une blessure jamais guérie. Tu t'accroches à ceux qui te ressemblent dans les fissures et tu fuis ceux qui pourraient te montrer autre chose. Parce que ce qui est sain te paraît étrange. Ce qui est stable te met mal à l'aise. Ce qui te respecte te semble trop beau pour être vrai. Et alors tu retournes dans les ruines que tu connais, parce qu'au moins, là-bas, tu sais comment survivre. Vérité 4. Tu t'es construit en réaction à la douleur, pas en fonction de qui tu veux être. Le toi d'aujourd'hui n'est pas celui que tu aurais choisi de devenir. Il est celui que la douleur t'a forcé à devenir. Tu es devenu calme, parce que crier n'a jamais changé les choses. Tu es devenu indépendant, parce qu'on t'a laissé te débrouiller trop tôt. Tu es devenu méfiant, parce que faire confiance t'a coûté trop cher. Tu es devenu exigeant, parce que tu as trop connu la déception. Chaque trait que tu crois naturel n'est que la conséquence d'une blessure. Chaque qualité qu'on admire chez toi n'est qu'une adaptation à un manque. Tu n'es pas toi, tu es ton histoire. Et tant que tu ne regardes pas cette histoire en face, elle continue d'écrire ta vie à ta place. Il arrive un moment dans la vie où tout se brise, mais personne ne l'entend. Parce que ton effondrement n'a rien eu d'explosif. Tu n'as pas crié, tu n'as frappé personne, tu n'as pas tout envoyé valser. Tu t'es effondré en silence, comme si tu avais appris encore une fois que même ton malheur devait être discret. Tu tombes sans bruit, tu souffres en silence. Tu continues à respirer comme si tout allait bien. Et les gens autour de toi n'ont jamais remarqué que tu te noyais juste sous la surface. Ce silence, tu l'as tellement bien appris qu'il est devenu ta langue maternelle émotionnelle. Tu ne sais plus montrer quand tu vas mal. Tu ne sais plus demander quand tu manques. Tu ne sais plus pleurer devant quelqu'un sans t'excuser. Tu avances, tu souris, tu t'organises, tu aides, tu comptes sur toi-même. Et au fond, tu espères secrètement qu'un jour, quelqu'un verra ce que tu caches si bien. Mais ce jour n'arrive jamais. Vérité 5. Tu portes des blessures que même toi, tu n'as jamais regardées. Tu crois connaître ton passé. Tu crois savoir ce qui t'a abîmé. Tu crois avoir tout compris. Mais il existe des blessures tellement anciennes qu'on ne les ressent plus comme des douleurs. On les ressent comme des habitudes. Ce sont ces blessures-là qui contrôlent encore ta vie aujourd'hui. Celles que tu n'as jamais nommées. Celles que tu n'as jamais racontées. Celles qui étaient trop profondes pour être dites. Celles qui se sont incrustées en toi sitôt que tu les confonds avec ta personnalité. Les blessures silencieuses sont les plus dangereuses. Elles ne saignent pas. Elles ne crient pas. Elles ne demandent rien. Elles se contentent de te faire choisir les mauvaises personnes, de t'attacher au mauvais endroit, de rester là où tu souffres, de fuir là où tu pourrais être heureux. Tu penses que tu as tourné la page, mais ce n'est pas toi qui l'as tournée. Tu as juste déplacé le livre. Et tant que tu n'ouvriras pas ces pages-là, elles continueront de guider tes pas dans l'ombre. Vérité 6. Tu dépenses ton énergie à sauver des gens qui ne feraient rien pour toi. Tu ne demandes rien aux autres, mais tu donnes tout. Tu donnes ton temps, tu donnes ton attention, tu donnes ton énergie, tu donnes ton cœur, et trop souvent, aux mauvaises personnes. Tu as cette capacité étrange de comprendre les blessures des autres, même quand tu ne comprends pas les tiennes. Alors tu vas vers ceux qui ne savent pas aimer. Tu t'attaches à ceux qui ne savent pas accueillir. Tu offres ta loyauté à ceux qui n'ont jamais appris à être loyaux. Tu joues le rôle du sauveur, du réparateur, du confident, du refuge émotionnel. Tu veux guérir les autres parce que personne ne t'a jamais guéri. Tu veux éviter à quelqu'un d'autre ce que toi, tu as dû encaisser seul. Mais ce que tu donnes, rarement tu le reçois. Tu mérites quelqu'un qui ferait pour toi le quart de ce que tu es prêt à faire pour les autres. Mais au fond, tu n'y crois même plus. Parce qu'on t'a appris très tôt à être celui qui porte, pas celui qu'on porte. Et ce rôle, tu le tiens tellement bien qu'il te détruit doucement. Il y a cette scène que tu connais trop bien. Toi, debout, solide, en train de soutenir quelqu'un qui s'effondre. Et cette personne qui s'en va une fois remise. Comme si tu n'avais été qu'une béquille temporaire. Personne ne voit que derrière ton aide, il y a un besoin silencieux d'être vu. Un désir profond d'être choisi. Une envie simple, presque enfantine, qu'on te dise enfin « Reste, moi aussi j'ai besoin de toi ». Mais ça n'arrive pas, ou trop rarement.
Et quand ça arrive, tu n'y crois pas. Alors tu continues d'enchaîner les relations unilatérales, pas parce que tu es naïf, mais parce que tu as peur qu'en cessant de donner, il ne reste plus rien qui justifie ta présence dans la vie des autres. Vérité 7. Tu ignores ta douleur parce que tu as appris que personne ne viendrait t'aider. Certaines personnes souffrent et appellent au secours. Toi, tu souffres et tu t'enfermes. Ce n'est pas naturel. On ne naît pas comme ça. On le devient. Tu t'es construit dans un environnement où exprimer tes émotions n'était pas une option. Tu as grandi là où dire « j'ai mal » n'apportait rien. Là où dire « je suis triste » ne changeait rien. Là où montrer ta vulnérabilité t'exposait plus qu'elle ne te libérait. Alors tu as arrêté de demander. Tu as arrêté de montrer. Tu as arrêté d'espérer. Et aujourd'hui, même adulte, tu continues ce réflexe inconscient. Tu caches tout. La douleur devient invisible. Les larmes deviennent silencieuses. La tristesse devient fonctionnelle. Tu t'es entraîné à faire comme si tout allait bien, à sourire quand tu t'effondres, à être fort quand tu n'en peux plus. Tu t'en veux parfois de ne pas réussir à changer ça. Mais tu oublies une chose essentielle. Tu as survécu comme tu as pu. Tu n'avais pas d'autre choix. Tu n'as pas appris à demander de l'aide parce que tu n'as jamais vu quelqu'un la donner. La fatigue émotionnelle que tu portes ne ressemble à aucune autre. Elle ne crie pas. Elle ne frappe pas. Elle ne t'arrête même pas. Elle s'accumule simplement, lentement, discrètement, jusqu'à ce que tu ne ressentes plus rien, sauf le besoin de silence. C'est quand tu te réveilles déjà fatigué, quand ton sourire devient automatique, quand tu n'as plus envie de parler, quand tu ne te reconnais plus dans ce que tu fais, quand tu as besoin de solitude juste pour respirer sans t'effondrer. Tu ne t'écroules jamais, tu t'éteins, petit à petit, sans bruit. Et personne ne réalise que tu disparais à moitié pendant que tu continues de rendre service, de sourire, de travailler, de répondre, de t'adapter, de tenir. Vérité 8. Tu as normalisé le manque d'amour. C'est peut-être la vérité la plus triste de toutes. Tu crois que tu n'attends rien. Tu crois que tu es détaché. Tu crois que tu n'as besoin de personne. Mais la vérité, c'est que tu ne sais même plus à quoi ressemble un amour normal. Tu t'es tellement habitué à l'indifférence, les relations unilatérales, les efforts non réciproques, les silences qui durent trop longtemps, l'absence constante, les excuses bancales, les départs sans explication, mais que tu penses que c'est ça, l'amour. Tu penses que c'est normal que personne ne te choisisse vraiment, que personne ne se batte pour toi, que personne ne te protège, que personne ne dise « je suis là », pour de vrai. Tu as été si souvent laissé de côté que tu as fini par te convaincre que c'était ta place. Mais ce n'est pas ta place. C'est juste l'endroit où tes blessures t'ont appris à t'asseoir. Ce que tu n'exprimes pas ne disparaît pas. Ça s'accumule, ça s'enracine, ça s'attarde dans ton regard, dans ton silence, dans ta fatigue, dans tes choix. Chaque larme retenue devient une pierre dans ta poitrine. Chaque déception minimisée devient un mur autour de ton cœur. Chaque trahison ignorée devient un vide à l'intérieur de toi. Tu crois que tu avances, mais souvent, tu traînes derrière toi un cimetière émotionnel. Tu ne t'en es jamais rendu compte, mais ton âme a crié toute ta vie. Juste, personne n'a jamais su entendre. Tu as passé une grande partie de ta vie à survivre, à t'adapter, à encaisser, à reconstruire ce que d'autres ont détruit en toi. Et tu ne t'es jamais autorisé à te demander « Qui serais-je si je n'avais jamais été blessé? Qui serais-je si je n'avais jamais eu besoin d'être fort? Qui serais-je si je ne m'étais jamais senti seul? » Toute ta vie, tu as cru que tu devais devenir quelqu'un. Tu ne savais pas que tu étais déjà quelqu'un. Il fallait juste enlever les couches de douleur qui te recouvrent. Ce que tu crois être ta personnalité n'est souvent qu'un mécanisme de survie perfectionné au fil des années. Tu ne t'es pas construit, tu t'es protégé. Et ce n'est pas la même chose. C'est seulement quand tu prends le temps de regarder ton passé sans jugement, de regarder ton cœur sans honte, de regarder ta vie sans justification, que tu comprends enfin que beaucoup de tes choix n'étaient pas des choix, c'était des réflexes forgés dans l'urgence, dans la peur, dans l'abandon. C'est là que les dernières vérités apparaissent, celles qui ne font pas seulement mal, mais qui éclairent. Vérité 9. Tu te punis pour des choses qui n'étaient pas de ta faute. Tu crois que tu aurais dû savoir, que tu aurais dû voir venir.
que tu aurais dû être plus prudent, plus intelligent, plus méfiant, plus fort. Tu te reproches ta naïveté. Tu te reproches de faire confiance. Tu te reproches d'avoir aimé. Tu te reproches même d'avoir espéré qu'on prenne soin de toi. Mais tu oublies une chose essentielle. Tu as fait de ton mieux avec le peu qu'on t'a donné. Tu n'avais pas les repères. Tu n'avais pas les modèles. Tu n'avais pas l'amour nécessaire. Tu n'avais pas les outils émotionnels. Tu as avancé dans l'obscurité avec la force que tu avais, avec la lumière que tu trouvais, avec la foi qui te restait. Et aujourd'hui encore, tu continues de te punir comme si tu étais responsable de tout ce qui t'est arrivé. Mais ce n'était pas ta faute. Ce n'était pas ta faute si on t'a appris à aimer ceux qui ne savaient pas aimer. Ce n'était pas ta faute si on t'a abandonné quand tu avais le plus besoin. Ce n'était pas ta faute si on t'a brisé alors que tu étais vulnérable. Ce n'était pas ta faute si tu n'as pas su repérer les mauvais signes. Ce n'était pas ta faute si tu as cru en de belles paroles parce que personne ne t'avait habitué à en entendre. La vérité, c'est que tu t'en veux pour avoir été humain, pour avoir ressenti, pour avoir voulu être aimé. Mais ton cœur n'a jamais été le problème. Il a toujours été la preuve que malgré tout, tu as continué à croire en quelque chose de beau. Vérité 10. Tu as perdu des parties de toi en essayant de mériter l'amour de quelqu'un. On ne parle pas assez de tout ce qu'on sacrifie dans l'espoir d'être aimé. Tu as baissé ta voix pour ne pas déranger. Tu as baissé tes besoins pour ne pas être un poids. Tu as baissé ton énergie pour ne pas faire peur. Tu as baissé ta lumière pour ne pas attirer la jalousie. Tu as baissé tes standards pour ne pas finir seul. Et petit à petit, à force de te diminuer, tu t'es perdu. Tu as oublié ce que tu aimes. Tu as oublié ce que tu veux. Tu as oublié ce qui t'anime. Tu as oublié ce qui te rend vivant. Tu as oublié la version de toi qui n'avait pas encore été abîmée. Tu as donné des morceaux de toi à des gens qui ne savaient pas quoi en faire. Tu as offert ta loyauté à des cœurs incapables de la recevoir. Tu as donné ton âme à des personnes qui n'avaient même pas la place pour l'accueillir. Et le plus triste, c'est que tu croyais que c'était normal, que c'était ça, aimer, que c'était ça, être en relation, que c'était ça, être quelqu'un de bien. Tu ne méritais pas de te perdre pour être aimé. Tu méritais quelqu'un qui t'aime précisément parce que tu restes toi. Quelqu'un qui ne te demande pas de devenir plus petit pour rentrer dans sa vie. Quelqu'un qui ne te transforme pas en version affamée de toi-même. Quelqu'un qui te reconnaît. Vraiment. Sans condition. Vérité 11. Tu crois manquer de confiance, mais en réalité tu manques de réparation. Tu te dis souvent « Je dois travailler ma confiance. Je dois apprendre à m'aimer. Je dois arrêter d'avoir peur. Je dois changer. » Mais la confiance en soi n'est pas quelque chose que tu construis tout seul dans ta chambre ou devant un miroir. La confiance en soi, c'est quelque chose qu'on développe quand on a été aimé correctement, respecté correctement, valorisé correctement. Tu ne manques pas de confiance. Tu manques de réparation. Tu manques de gens qui t'ont regardé avec admiration. Tu manques de voix douces qui t'ont dit « tu comptes ». Tu manques de bras solides qui t'ont retenu quand tu tombais. Tu manques de présence qui ne t'a pas abandonné au premier problème. Tu manques de sécurité affective qu'on aurait dû te donner bien avant que tu apprennes à marcher. Tu demandes à ton esprit de construire une stabilité intérieure sur un sol que personne n'a jamais consolidé. Ce n'est pas un manque de volonté. Ce n'est pas un manque d'effort. Ce n'est pas un manque de discipline. C'est un manque de réparation. Et tant que tu ne l'admets pas, tu continueras à te juger trop durement, alors que tout ce dont tu avais besoin, c'était quelqu'un qui te dise simplement « Tu n'es pas brisé, tu n'as juste jamais été réparé ». Vérité 12. Tu n'es pas ce que tu as traversé, tu es ce que tu as décidé de devenir après. C'est probablement la vérité la plus libératrice. Tu t'es longtemps défini par tes erreurs, par tes échecs, par tes blessures, par tes manques, par tes peurs, par ton passé. Tu t'es décrit avec les mots que la douleur a mis dans ta bouche. Tu t'es regardé avec les yeux de ceux qui ne t'ont pas compris. Tu t'es jugé avec la sévérité de ceux qui t'ont laissé tomber. Mais tu n'es pas ce que tu as traversé. Tu n'es pas les gens qui t'ont blessé. Tu n'es pas les situations qui t'ont brisé. Tu n'es pas le silence qu'on t'a imposé. Tu n'es pas les promesses qu'on n'a pas tenues. Tu n'es pas l'abandon que tu as dû avaler. Tu es ce que tu choisis de devenir après avoir survécu à tout ça. Tu es la personne qui a tenu debout alors que tout s'écroulait. Tu es la personne qui n'a jamais cessé d'avancer,
même fatigué, même blessé, même seul. Tu es la personne qui a transformé la douleur en lucidité, le manque en force, le silence en présence. Tu es la preuve que même les âmes les plus abîmées peuvent renaître, pas en devenant quelqu'un d'autre, mais en redevenant enfin ce qu'elles étaient avant d'être brisées. Ce que tu as traversé ne définit pas ta valeur. Ce que tu décides de construire maintenant définit ton avenir. Et peut-être que la plus belle partie de ton histoire n'a même pas encore commencé. Si ces mots ont résonné en toi, si tu t'es reconnu dans ne serait-ce qu'une seule phrase, reste avec moi. Ici, on parle de forces silencieuses, d'âmes abîmées qui se relèvent, de personnes qui refusent de disparaître, de vérité, d'introspection, de renaissance. Abonne-toi, pas pour soutenir la chaîne, mais pour te soutenir toi-même, pour continuer ce chemin intérieur que tu viens de commencer, pour ne plus avancer seul dans les endroits sombres où tu as trop marché. Et si tu veux aider quelqu'un qui traverse peut-être la même chose que toi, partage cette vidéo. Tu ne sais jamais à quel point quelques mots peuvent sauver quelqu'un de lui-même. Merci d'avoir écouté. Merci d'être resté. Merci d'exister.